Crist a gyfododd, fi a gyfododd yn wir. Halleluia. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r Oedfa ar fore Sul y Pasg. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni a bendith ar yr Oedfa. Atgyfodiad Iesu. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra roedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly, nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle y maent wedi ei roi i orwedd. Yna, cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan, a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr, a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, ond nid daeth i mewn. Yna, daeth Seimon Pedr ar ei ôl, a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno,
a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei benef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r lleiniau, ond ar wahân, wedi ei blygu ynghyd. Ynaeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, ynta i mewn. Gwelodd ac ffigredodd, oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythyr, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Ynaeth y disgyblion yn ôl adref. Rwy'n siŵr ein bod ni gyd wedi cael y profiad anffodus o dorri rhywbeth yn ddarnau man. Dilledyn, cwpan, plats neu ddarn o wydyr efallai, nad oedd angen i ni boeni o'r modol yn ei gylch. Ond beth beta'r peth hwnnw'n dlws neu yn addurn gwerthfawr? Dychmygwch y siom a byddwn ni'n teimlo golli trysor a oedd wedi bod i'r teulu ers cenedlaethau, am i ni fod mor ddiofal ac esgeulus a'i adael i syrthio rhwng ein dwylo ni i'r llawr. Falle mae ein hadwaith ni ar y pryd byddai credu y gallen ni stico'r darnau nôl at ei gilydd, ond yna'n sylweddoli nad oedd hynny mynd i fod yn bosibl a dweud y gwir. Siwt o'n i wedyn yn mynd i dorri'r newyddion drwg i aelodau eraill y teulu. Ond efallai mae penderfynu cadw'r cyfan yn dawel yn eithon ni yn y gobeith na fydde neb yn sylwi. Rhyw brofiadau tebyg gafodd y disgyblion wedi'r croeshoelio. Rhyw griw bach digalon o'n nhw, pobl siomedig yn isiel i hysbryd, a'i ffydd wedi rhwygo'n ddarnau man. Roedd popeth y fyddai o werth yn ei bywydau wedi rocso'n llwyr. Mae'n amlwg mai dyddiau anodd ac ungol oedd y dyddiau hynny i ganlynwyr Iesu. Oedd hi'n ymddangos fel petai'r hen amseroedd da o fod yn ei gwmni fe dydd y nos wedi diflannu am byth. Roedd Judas wedi fradychu, roedd Pedr wedi wadu, ac mi roedd pob cyfeillgarwch mewn darnau. Sut oedd deall yr hyn oedd wedi digwydd ar Galfaria? Oedd y cyfan yn ddirgelwch llwyr. Ond os yw neges y Pasg yn rhannol y neges am rwygo, y mae'r neges hefyd yn sicr yn neges am gyfannu. Am bobl yn rhoi pethau nôl at ei gilydd ac yn cael gafel ar y gwirionedd, neu efallai mae'r gwirionedd sy'n mynnu cael gafel arnyn nhw. Dyna oedd profiad Thomas yr Angredadyn ynddo fe. Fe fynnodd e weld ei ligaid ei hun cyn y gallai fe dderbyn y gwirionedd, ar ôl iddo fe ddod wyneb yn wyneb a'r Crist byw yn yr oruch ystafell, ac fe brofodd rhyw eiliad atgyfodedig fawr, yn union fel y disgyblion eraill wythnos ynghynt. Dyna hefyd fi profiad Mair Magdalene yn yr ardd, y ddau ddisgybl hefyd ar y ffordd i'r maes. Bu bron i Pedr golli'r dydd wrth iddo fe wadu i feistr 2 gwaith ar lan môr Tiberias, ond fe'i cyfanwyd a'i adfer i'r flaenoriaeth yr oedd wedi ennill ynghynt, oherwydd nid mewn dicter ac nid mewn siom edrychodd yr arglwydd Iesu arno, ond edrych ar Pedr mewn tosturi ac mewn cariad wnaeth Crist. Pan ni'n teimlo bod bywyd wedi cwmpo'n ddarnau,
Fel y ddigwyddodd yn hanes Pedr a nifer o bobl eraill, mae Iesu bob amser yn barod i nerthu ni. Mae'r Iesu byw at gyfodedig buddugoliaethus bob amser yn barod i roi cyfle newydd i ni. Ac i mi wedi ei wadu yn ffôl, cymerodd fi Seimon i'w fynwes yn ôl, medde Aidi Hwsn yn y gerdd fendigedig honno, Seimon fab Jona. With the breaking comes the remaking, medde rhywun. With the breaking comes the remaking. Ond ydych angen i ni chwilio heddi am eiliadau atgyfodedig fel na neu'n bywydau ni. Sdim gwarant ein bod ni'n mynd i weld Crist ar ei newydd wedd y Pasg hwn yn cerdded i mewn drwy ddrysau caeedig, nac y chwaith yn ymddangos o'n blaen fel rhyw drychiolaeth ar lan y llyn. Ond efallai ei gwelwn ni fe mewn gweddi ac mewn addoliad, mewn emyn, mewn darn o gerddoriaeth, mewn llun. Falle fe welwn ni fe hefyd yn y weithred westyn myddeiant i gyfaill, neu wrth ymwrthod ar demtasiwn o wneud rhywbeth sy'n groes i'w ddisgeidiaeth. Un o wirioneddau mawr yr efengyl Gristnogol ac sy'n cyrraedd i chi chafbwynt yn yr atgyfodiad yw'r nerth a gawn ni'n cymodi ni'n hunain. Hynny yw cyfannu'r rhwyg, nid yn unig a Duw, ond a phawb yn ddiwahân. Mae grym yr atgyfodiad yn medru ni a chau ni. Mae yna sawl adroddiad gwahanol yn yr efengylau am y Crist atgyfodedig yn ymddangos i'w ddisgyblion. Ond mae un peth yn gyffredin rhyngddyn nhw i gyd, a hynny yw, y daw'r Crist at I ddilynwyr yn ei cyflwr emosiynol bregus, gan gyffwrdd a'i calonnau. Ac fe ddaw ato ni heddi hefyd, yn dyner ac yn sensitif. Am I fod yn awyddus i roi ein heiliadau atgyfodedig ein hunain I ni fel y cawn ni'n hadfer I berthynas gyflawn ag edd. Am hynny, ni raid I ni ofyn iddo, pwy wyt ti? Byddwn yn gwybod pan ddaw mae'r arglwydd y Duw. Tyred arglwydd ci i'r canol, gad I weld y rasol wedd. Dyro glywed y hyfrydlais wrth ein henau treithau hedd. Hyn fydd ddigon o lawenydd ac o ledd. Amen. Tor with the
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Crist. Tro'n atat mewn gweddi o dad, ar y bore sul arbennig hwn, bore sul y Pasg, bore sul yr atgyfodiad. I ni'n llawenhau yn y diwrnod hwn arglwydd, ac yn llawenhau yn dy fuddugoliaeth di dros angau a'r bedd. Diolch i ti arglwydd am darweiniad di un ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ers y sul diwetha, sul y blodau, sul y palmwydd, wrth i ni gofio am Iesu'n gorymdeithio yn fuddugoliaethus i fewn i ddinas Jerusalem. I ni wedi fod yn meddwl am Iesu ac am y digwyddiadau ni fywydau yn ystod yr wythnos olaf o'i weinidogaeth ar y ddeiar hon. Ni wedi bod yn meddwl arglwydd ac wedi bod yn paratoi'n hunain y feddyliol ac yn weddigar ac yn ysbrydol ar gyfer y penwythnos hwn. Gofiwyd amdano fe'n golchi trad y disgyblion, yn troi'r byrddau yn y deml, yn bwta'r swper ola gyda'i disgyblion. Gofiwn ni hefyd am y daith unig honno'i fryn Calfaria, gam yr ing a'r gwawd a'r bicell fain a'r goron ddrain. Fe gofiwn ni hefyd arglwydd am eiriau Peilat, fe gofiwn ni am ei gladdedigaeth mewn bedd ddweiddo Joseph o Arimathea mewn gardd, yng nghanol y blodau, yng nghanol y bywyd gwyllt. Ond heddi ar fore sul y Pasg, fe gofiwn ni ddod yn ôl yn fyw. Ond nad oedd pawb wedi adnabod e'n syth, i ni yn diolch arglwydd am y profiadau hynny, yr eiliadau atgyfodedig hynny, yr hoies ti yng nghalonau bob un o'r bobl hynny, y gwragedd wrth y bedd, y disgyblion, Thomas yr angredadun, y ddau ar y fforddi y maes. Diolch arglwydd. Diolch i bod nhw wedi dod i adnabyddiaeth ohono ti. Ac yn awr o dad nefol i ni'n gweddio'r Pasg hwn, a byddwn ni hefyd yn dod i adnabyddiaeth ddyfnach ohono ti. A byddi di o dad yn creu ac yn cyniatau ni hefyd i gael eiliadau atgyfodedig, eiliadau pan byddwn ni'n gweld y gwirionedd o'r newydd, eiliadau pan byddwn ni'n dyweld i o dad o'r newydd, ac yn teimlo grym dy bresenoldeb trwy dy lan ysbryd. Arglwydd ar fore sul y Pasg, wrth i ni ddiolch i ti drwy fuddugoliaeth Iesu, bod cariad yn drech na chasineb, a goleini'n drech na thywyllwch. I ni yn cofio am bawb o dad nefol, sydd yn wynebu'r wyl hon mewn ofn a phryder a phoen. Yn enwedig yr heini, sydd yn byw heddi mewn ardaloedd sy'n cael ei rwygo gan ormes a ryfel. Yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd a gorchfygwr y byd, i ni'n gweddio arglwydd dros arweinwyr y gwledydd hynny sydd yn gorfod wneud penderfyniadau sydd yn effeithio cymaint o bobl. Rhod y ddoeth thineb iddynt arglwydd. Rhwyddint weledigaeth am gadoediad ac am heddwch a chyfiawnder a gras am y ddeiant. Bydd yn agos at bawb o'n plith ni o dad yn gyfeillion yn aelodau'n heglwysi yn deuluoedd sydd yn wynebu adegau anodd ar hyn o bryd. Rhai ohonyn nhw'n cario beichiau, ond yn enw'r un a fi ar y groes, bydd yn nerth iddyn nhw ac yn gynhaliaeth. Clyw ein gweddi felly arglwydd bendithia weddill y dydd cysegredig ac arbennig hwn a phawb a phob peth sydd yn ymwneud â'r diwrnod hwn ar ei hyd. Madda i ni bo bai a phechod yn derbyn. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr, a droes y groes yn orsedd a'r draen yn goran, ac yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dar i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddywn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas
a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi, a diolch i Elin am ddarllen. Tan y Sul nesa, Sul y Pasg bach, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a hariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.